Ko to kaže Coca-Cola? Ko to laže? Ko to laže? Srbija je mala. Srbija je mala. Jes, po šumi! Po šumi! I onda je propusti. Ko to kaže Srbija je mala. Je mala? Ne, mala. Mala. Srbija mala? No. Nije mala. Nije mala. Nije mala? Nije mala. Da. 3 put ratovala. Nije mala. 5-6 puta ratovala. Ko to kaže Srbija je mala? Ko to kaže? Nije mala. 3 put ratovala. Ajmo. Ivarče, hej! Ko to laže? Srbija je mala. Nije mala. 3 put ratovala. Ajmo. I opet će, kada kod vas dođe. I opet će, kada kod vas dođe. Bravo, bre, šumi, legendo! Nije mala. 3 put ratovala. 3 puta ratovala. Jes, bravo. Thank you. Ana GPS مرة أنا توريست Srbija komen her. Ko to kaže? Uzet ćeš im sve pare kad im zapevaš samo. Nije mala. Nije mala. Nije mala. 3 put ratovala. 3 puta, kako? 3 put ratovala. 3 put. Što? 3 put ratovala. 3 put ratovala. Tako je. Ja. 3 put ratovala. Srbija nije mala. 3 put nije mala. Ne, 3 put ratovala. Ratovala. Aha. 3 put ratovala. 3 put Fata Morgana. No, Fata Morgana. Srbija nije mala. Nije mala? Da. 3 puta 3 put ratovala. 3 put ratovala. 3 put ratovala. 3 put ratovala. Bravo. 3 put ratovala. 3 put ratovala. Srbija nije mala. To. I opet Ko to laže? On to kaže. Srbija nije mala. Nije mala. Srbija nije mala. 3 put ratovala. 3 put ratovala. Da. 3 put. Ajde da čujete šta ovdje se radi. Šumi, moment! Šanson! Ko to laže? Srbija je mala. Nije mala. 3 put ratovala. 3 put ratovala.